bazalwane noba kungamunci ngokuthi uThixo beke walunga man. uThixo beke wamhle bazalwane. Nokuba kuyatshisa uThixo beke wakupholisa. Noba uke wanenxeba uThixo has healed you. Noba uke wabroken in your life God beke wakuphilisa man. Kakukhumbule the goodness of the Lord. Akavelanga uThixo wasuke wambinje. Ebeke walunga uThixo. Ebeke walunga uThixo. Ebeke wathembeka uThixo. Ebeke wakubamba ngesandla uThixo. Wazibuza ubantu edlule kanjani. uThixo kozela kalali. God has been good. Kamkhumbule mzalwane. Noba kunjani uThixo beke walunga. Beke walunga uThixo. Ebeke waprovide uThixo. Noba ndinakutya ngoku ebeke waprovide uThixo. Noba ndiyagula ebeke wandiphilisa uThixo. And once he does it, he will do it again. Into yomzuzwana le eyomzuzwana ebeke walunga uThixo. Ebeke walunga uThixo. Iyona guys le video ke aduma ngayo kakhulu ke upastor ke Nomonde Vakalisa la einkundleni zokuxhumana nami njengamazi ngayo la einkundleni zokuxhumana uthi noma ngamuncu namhlanje but uThixo ke walunga athi khumbula mzalwane the goodness of the Lord. Indaba ezibhlungu ke akasekho emhlabeni ube presenter ke kumhlobo wenene FM ushone ke namhlanje kuseni kulesithathu abakhazanga ukuthi ke yini emthathile kahle kahle lo Bala, who is SABC business manager for Eastern Cape Combo, made an announcement on the station show Kanya Kriyazana. He said further details will be communicated in due course. Miyagaga Pastor Nomonde ibi 47 nje kuphela. She was a co-host of Mhlobo Wenene religious programs. In the Facebook post umndeni wakhe ke describe njengomuntu who was devoted emsebenzini ke kaNkulunkulu, a loving leader and inspiration to all who had the privilege of knowing her. It is with heavy heart that we inform you of the passing of our beloved Pastor Nomonde Vakalisa, who faithfully served as the leader of Thy Will Ministries eGqeberha ke branch. So guys umndeni wakhe obusho ke lo bathi ke izomngcwabo wakhe indaba mayelana nomngcwabo wakhe ne-memorial service kuzo arrangewa and abantu ke bazokwaziswa ke very soon. So guys indaba ezimbi kakhulu ngiyabona lapha einkundleni zokuxhumana abantu bayakhala bayaposta ama video akhe kodwa nje engiyaziyo mina iyona le engindlayele yona ngizama unikhumbuza ukuthi ke ungubani ke upastor Nomonde Vakalisa ke osedlulile ke emhlabeni. Mazwi wakhe nje athi noma nganzima kanjani kodwa khumbula mzalwane ukuthi uNkulunkulu ke waba muhle empilweni yakho. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.